Rov qab los ntsib nej dua cov phooj ywg. Ces hnub no kuv yuav los qhia me ntsis rau ntawm lub peb cov nyiam nyiam ua YouTube nyiam raug lub intro ntawm no. Ces kuv yuav los qhia peb ua lub no seb nws yog ua li cas, lub 3D. Ces ua ntej peb yuav ua no ces peb yuav tsum muaj ob txoj video na, ob txoj video. Xws li nej tau pom kuv tso nej pom na yog. Đi đâu rồi? Qhov no laj saib dhau lawm. Peb yuav tsum muaj ob txoj video uas kuv los mus nrhiav tom no thiaj li pom saib. Lub no ces tsis hais, leej twg los yeej muaj tas na yog. Lub ntawm no ces leej twg yeej muaj na, lub ntawm no na, lub txiav txuas video, ua video ntau ntau yam txhua yam nyob rau hauv no xav li. Yog leej twg ua video ces leej twg yeej muaj lub no yom. Li no, ces peb yuav ua, peb yuav kom muaj ob txoj video zoo li cas. Ib txoj ua ntej no ces peb nyiam lub twg los tau, tab sis kuv no kuv siv tij laug Yaj Hais Pov lub ib nrab, tus tij laug no. Ntawm no yog txoj nkauj hais tias kev hlub tas lawm. Ok, ntawm no na peb txiav qhov no tas, peb txiav qhov no tas lawm no ces peb txiav tso qhov no. Qhov no peb muab teb, peb muab sab tom no kaw kom tsis txhob nrov, es sab tom no nrov. Los yog leej twg nyiam kaw los tau, ho yog tias nej nyiam siv lwm lub suab no ces nej muab kaw, nej tsis siv ces nej siv lub no los tau na. Ces kuv yuav tsis kaw na, ces kuv yuav mus rov qab mus muab rau ib zaj video ces nws yog txoj ntawm no na. Saib na, nej pom cov no, cov no ces yog peb cov nyiam nyiam ua ces kuv xav tias tej thaum nej twb muaj lawm thiab, tej thaum cov tsis tau muaj los mus nrhiav yeej muaj yog. Es tus link no ces kuv tso rau hauv qab na, kuv tso rau hauv qab kuv zaj video no ces leej twg xav yuav ces leej twg muab hauv na. Yuav siv lub twg ne? Zoo li yog lub twm yim sub. Seb puas yog rau lub no na, lub uas txaij txaij zoo nkaus tus zaj no na, zoo nkaus tus duab zaj no zoo nkauj na. Ces peb txiav kom txog yuav lub no nkaus xwb, yuav lub no nkaus nkaus xwb na. Thaum peb muab rub tas li no, peb tso li no txog no, peb muab kaw, sim xyuas seb, xyuas seb puas ok tso. Ok tshaj plaws li na. Nyuam qhuav tso kiag no xwb twb paub li haib li. Thaum peb ua tau lub no lawm na yog, thaum peb kaib tau lub no lawm, ces lub ntawm no yog peb nyiam kom nws liab liab zoo no ces peb los ntawm no rub, ho yog tias peb nyiam nws zoo nws li qub xwb no ces peb tsis txhob rub. Qhov no, qhov no lub no tsau dhau lawm, qhov no ces ua li no thiaj liab zoo na. Thaum li no tas no ces peb mus nrhiav ib co duab yog, peb mus nrhiav daim duab, ib daim duab yog tias xws li daim duab nyob sab tom peb zaj, nyob kiag ntawm peb lub txim ntaiv ntawm sab tom na. Ces kuv nrhiav tso nej yeej paub xwb, zoo nkaus li kuv twb muab tau ib daim duab los thiab, tab sis tsis nco xyov nws nyob rau sab ntuj twg li os. Zoo nkaus li tsis nyob hauv no ne. nrhiav tom no seb. Daim nruab ntawd kuv tau muab los. Qhov no, qhov no, qhov no. Daim duab ces daim no na, ces nej muab daim twg los tau, tab sis kuv nyiam daim no no ces peb muab cov uas nws muaj 3D me ntsis yom. Ces peb los lub ntawm no na. Ok, lub tom no. Tib teg qhov no, tib teg lub dav dav no kom nws pov kaus li no ntiam. Thaum nws puv hlo li no ces peb tsis tas rub na, peb tsis tas rub li, peb tsuas yog rub kom nws ntev lawm sab tom no li no xwb. Peb los ntawm no ces peb nias kiag lub ntawm no, peb teg lub cov ntawm no tsom chuyện lên trên cùng nhá, xong là peb nias lub qhov no seb. Tas lawm lub no ces peb los tom no, lub hauv qab, ok, mở dần, chọn qhov no na, mở dần. Peb rub daim duab no los kom ntev me ntsis tom no tso, kom thaum nws mở hlo lub no ces nws tshwm sim li no ntag na. Ces thaum peb daim duab nws zoo no ces nej lwm daim duab yog tias nws meej meej lub no ces tsis tas kho, yog kuv daim tsis tshua meej ces kuv yuav nias qhov no es rub kom daim duab no nws ntsuab ntsuab li no thiab zoo saib me ntsis. Thaum ua li no lawm no ces, thaum no ces txog thaum peb sau zaj xim ntawv na. Nrawm kawg ub zoo li tom no tsis tshua kawg. Ua kom nws thwj me ntsis li no. Peb sau xim ntawv na, tso ib zaug thiab seb. No ntag na, peb sau xim ntawv kiag thaum ua, kuv yuav sau ib lub kuv lub npe yom, ok, los yog yuav sau kuv tus phooj ywg lub npe na, sau phooj ywg koj lub npe na, ib sij hawm. Cas lub no, ok, yog lub no lawm. Yes, ces peb los nrhiav cov txim ntawv peb nyiam nyiam no yom. Ces peb nias rau lub no, lub no tsis tshua phim koj suab. Lub no xyov, kuv lam ua xwb na, tsis lam muab tij laug no lub npe coj los tso ua rau peb tau saib xwb na. Npawg sij hawm na, zam txim na. Ces tsis tas nrhiav lub zoo lawm pob, kuv xav tias qhia peb ua tsuag tsuag xwb yom. Ces thaum nws nyob qhov no ces peb xav kom ces nws tshwm sim me me los txog qhov loj loj no ces peb muab nws rub kom nws me me tas ces peb los tom no, ntawm tus zoo yam tus yawm sib ntawm no, rub qhov no. Thaum nws peb pom rub kom no ze zog. Rub kom los ze zog txeg txog thaum no. Thaum uas peb pom lub no nthuav ces peb rub kom nws loj lawv nram lub no na. Ok, ok. Kuv xav rub li no xwb tej zaum haum lawm pob yom. Loj li no lawm xwb na. Ok. Ok, ces txog qhov no na, peb yuav tsum, peb ua li no, peb rub los no txog lub thib peb, lub kawg tom kawg peb rub peb zaj txim ntawv nws loj kawg nkaus no ces peb los mus nias rau qhov no los peb nias mus rau tom no ne, es rov qab sau dua ib zaj txim ntawv thoob nkaus yam lub uas pom tab peb sau na. Yog viết tắt lawm. Ib sij hawm. Ok. Peb los nrhiav cov txim ntawv pom tab zoo li yog lub no, lub no los tsis yog ne. Yog lawm, yog lawm. Ces peb rub li no na, peb rub kom nws los haum kiag qhov no, haum kiag li no na. Ces haum kiag li no ces thaum ntawd peb tsom lub ntawm no màu đỏ na. Peb tsom lub no màu đỏ ces peb rov qab ntaus peb zaj txim ntawv puas tab na. Peb chuyển lên trên cùng na, qhov no na. Chuyển lên trên cùng qhov no na. Peb rov qab chuyển zaj no mus rau saum, ces peb nias zaj liab liab no peb zwv peb bấm rau ntawm peb zaj txim ntawv lub npe na yom, ces peb chuyển kom nws ib nyuag, peb rub kom nws ib nyuag txav mus ib sab kom pom lub sab tom nws liab liab sab tom no na. Ces thaum no peb nias qhov no peb chọn màu vàng na, lub saum no peb chọn màu vàng na. Ok, peb chọn màu vàng li no tas no ces kuv tsis sau zaj hauv qab, zaj hauv qab peb nyiam li cas peb sau li cas, peb sau thoob nkaus ib yam txoj saum kuv sau no. Peb tsuas yog hloov cov txim ntawv kom nws me zog lawm xwb, tsuas yog li ntawd xwb yom. Qhov no ces yog rub kom peb ceev faj tom qab no peb yuav tsum rub kom nws thoob plawv tom no, ib sob peb ua tau los nws thiaj li yuav zoo saib na. Zoo li laib lawm sub. Thaum peb sau tau ntawv li no tas peb tso. Tso li no tas na ces peb saib tias haum no ces peb los bấm lưu. Ces cov luv luv no video luv luv ces peb rub qhov no kom ntev thoob plaws tom no. Kom thaum peb lưu tau los peb rov qab ua dua nws thiaj li meej zoo na, thiaj li pom zoo na. Thaum peb lưu tau no ces peb trở lại na, trở lại txog qhov no na ces peb yuav los muab cov no tshem kom tag. Tej uas pom tab peb ua peb tshem kom tag. Qhov cov ntawm no ces peb muab ua kom dub los tias ua kom nws ploj mus los tau, hais tias peb tshem kiag los kuj tau thiab. Bấm rau qhov no, rov qab mus muab zaj video pom tab uas peb ua ntawm no. Zaj no zaj pom tab peb ua, nias qhov no, rub puv kiag ntawm no, nias qhov no, peb los chọn rau qhov ntawm no, lawv tus tib neeg no, lawv tus tib neeg no, qheb qhov no, peb chọn màu vàng qhov no. Yuav kom pom zoo no ces zaj hauv qab no peb rub los rau 40, ho saum no yog 35 lossis yog 35 sub. 31, 32, 33, ua 36 thiab ne. Li no ntag na. Ok. Ces peb rub qhov no ces nws twb pom lawm na, kuv tso peb saib nws yeej txawv lawm yom. Tab sis nws tsis sim, lub no yog tij laug Suab Kaj Siab lub npe na, nej pom lub es tam sim no nws ib kab ib kab me me hauv no na, ces nws yog tij laug lub ces yog peb xav kom nws zoo no ces peb rov qab nias qhov no es peb khiav lwm zaj video los tso los tau, ho peb siv zaj no los tau. Yog peb siv zaj no lub no ces peb yuav tsum nias tso zaj ntawm no peb ntaus kom nws rov qab tshwm sim dua ib zaj me me hauv qab ntawm no. Peb nias kom nws puv hlo, peb rov qab sau chuyển bên lên cùng, peb rov qab nias zaj hauv qab, peb muab zaj hauv qab no ua yog rub tsis laib, rub kom nws mus lwm qhov tso. Chuyển lên cùng xwb no. Yog tim qhov no li. Yog tias peb cia nias lub tom no es puv kiag no peb chuyển tsis tau ces nws yuav tshwm sim lub npe no. Ces peb nias rau qhov no ces peb mam rub li no, lossis tias rub kom nws loj zog los tau. Peb tshawb kom nws mus saum no tso, es kom tsis txhob pom tij laug ntawd lub npe na yom, ces tom no yeej tsis pom li na. Ntawm no ces nws los xaus li no lawm xwb na. Yog tom qab peb nyiam peb lub npe ntawm no nws tshwm sim ntsuab daj dawb ces peb mam li muab cov video tso ib yam li kuv qhia peb tso zaj tom qab no ces tso tuaj tom qab ces nws yeej zoo ib yam li ntawd xwb. Ces npaiv npis na, nyob zoo na, kuv qhia no xwb na. Vam tias nej yuav ua tau na, nej tus nyiam no ces thov pab txhawb nqa kuv thiab os. Tso twb yuav tag thiab. Coj mus ua na cov phooj ywg na, xav tias nej yeej ua kom tau xwb.